Ephesus mite henga Paul lekhathot, bung 5, chang 1na pat chang 33 chan. Athupi: Khovah chate bangin chon uvin. Chang 1. Chuti ahijeh chun chate dei bangtah in Pathen umchan jom hiuvin. Chang 2. Chule Christan nangho nangailut bang u chun ngailutna in chon un. Ama nangho dinga Pathen lama maichama thilpeh gimnamtui banga kipeh a ahi. Chang 3. Ahin mithengte chonna doltah in, jonthu le thenlouna tintang chule papsetna lah uva kiphapoh hih hen. Chang 4. Chule jamo, thumotsei, totthang hoi, hicheng jong chu nalah uva um hih hen. Pathen thangvahna umjo hen. Chang 5. Ajeh chu Christa le Pathen gamsunga chu mijonpan, mithenglou, mipapse, milimhou, hicheng chu ima achan dingu aumpoi, ti chu kichenin naheuve. Chang 6. Moh thuhom keuvin koima kilhep lhahsah hih un. Hitiho jeh chun thua nunglou chate ho chunga Pathen lunghan achujin ahi. Chang 7. Hijeh chun nanghon chutiho chu kikoppi hih un. Chang 8. Ijeh inem itile nangho khatvei chu muthim nahiu ahin, tuvangin Pakaija khovah nahiu ahitai. Khovah chate bangin chon un. Chang 9. Ajeh chu khovah ga chu phatna jouse le chonphatna chule thutah ahi. Chang 10. Pakai lunglhaina ding lam photo un. Chang 11. Ahin muthim natoh ho ga neilou chu kikoppi hih un. Amaho chu sosal un, phohsal jouvin. Chang 12. Ajeh chu amaho guhthim natoh ho chu seiding jong jachat umlou ahi. Chang 13. Ajeh chu ima jouse hi iphosal, isosal tengule, khovah chun aphongjal jitai. Ijakai phongjal a khovah ahijeh chun. Chang 14. Hijeh chun aman, Vo imumil, khangin, chule athilah a konin thoudoh in, chutengle Christan nangma nasalvah ding ahi, ati. Chang 15. Hijeh chun iti nachon um? Chingtheijun kihongphauvin, milungbei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Chang 16. Tulai nikho hi aphatlou jeh hin, phat kijen petcha hi kichoh un. Chang 17. Hiche jeh chun lungthim beijin um hih un. Pakai lunglam ipi ahi heuvin. Chang 18. Chule lengpi tuijin kham hih un. Hiche a chun setna aume. Ahin lhagaovin dimset jouvin. Chang 19. Tumging toh tholan, houlan, chule lhagao lan kihoulim un. Nalunggilun Pakai dingin kitoh delin, longdelin la sauvin. Chang 20. Imatih chanin imalam jouse a dingin, i Pakaiyu Jesu Christa minin Pa Pathen thangvah jingun. Athupi: Pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoija bangin na inneipu chengu thunoija umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoija aum bang chun, numei ho jong imalam jousea inneipu cheng thunoija um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng u ngailuvin. Chang 26. Aman twija asilngima thua asuhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avomkom beihela thengtah le loupitah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailu a chu ama kingailu a ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahokha poi. Avah khangin ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, ajeh a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailuvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 5, chang 1na pat chang 33 chan.